Hola, buenos días y bienvenidos a la clase número cinco de los siete días de español. Dach chi'n barod am y wers? Vamos! Me gustaría inventar un país contigo Para que las palabras como patria o porvenir Bandera, nación, frontera, raza o destino Tuvieran algún sentido para mí Y que limite al este con mil amigos Al sur con tus pasiones y al oeste con el mar Al norte con los secretos que nunca te digo Para gobernarlos de cerca si los quieres conquistar Bienvenidos todos. Atebwch y cwestiyna yma. ¿Tenés una mascota? ¿Sí o no? Sí, tengo una mascota, o no, no tengo una mascota. ¿Tenés un perro? Sí, tengo un perro. No, no tengo un perro. ¿Tenés un gato? Sí, tengo un gato. O no, no tengo un gato. Muy bien. Dwi'n mynd i ychwanegu un anifail arall at y rhester. Ma' gennon ni, yy, perro, gato, a dwi'n mynd i roid caballo i chi. Caballo. Caballo. Yn Sbaen, caballo. Caballo. Yn yr Ariannin, caballo. A chi? Caballo. Caballo, muy bien, un caballo. Un caballo. Me gustan mucho las, los caballos. Rŵan, sgennoch chi caballo? Atebwch y gwestiwn. ¿Tenés un caballo? Sí, tengo un caballo. No, no tengo un caballo. Gofynnwch y cwestiwn i mi. ¿Tenés un caballo? Sí, tengo dos caballos. Muy bien. Un caballo, ceffyl. Wel, duda ni bo' gynnoch chi ella, yy, dos perros, un gato y un caballo heddiw, ahora, hoy, heddiw, neu ahora, rŵan. Ond be' am ers dalwm? Ella bo' gynnoch chi fwy o anifeiliaid anwes ers dalwm, neu llai. Beth am roid brawddeg, yy, yn y presennol a brawddeg yn y gorffennol i ddeud Ahora tengo un caballo, ond antes, antes, a rŵan, 'dach chi'n cofio oddan ni'n deud vivo en Botwnog, antes vivia, wel ma'r un fath yn digwydd yn fa' 'ma. Ahora tengo rhyw anifail, ond antes tenía. Tenía. Ma' hyn achos mae'r ferf vivir a'r ferf tener yn gorffen efo ir ac er. Pan 'dach chi'n rhoi rheina yn y gorffennol yn yr amherffaith, i bobol gramadegol, yym, ma' nw'n mynd yn ia. Vivía, o'n i'n arfer byw, tenía, roedd gen i. Mae berfa, jyst nodyn gramadegol, mae berfa sy'n gorffen efo ar, 'dach chi'n cofio fi'n sôn ma' 'na tair math, tair, tair math o ferf yn Sbaeneg, rhai sy'n gorffen efo ar, rhai sy'n gorffen efo er, rhai sy'n gorffen efo ir. Mae rhai er ac ir yn amal yn ymddwyn yn debyg, ma' rhai ar dipyn bach yn wahanol. Yym, pan 'dan ni'n siarad yn y gorffennol, fel roedd, mae berfau ar fel yy hablar, yn gorffen efo ar, ma' nw'n gorffen efo aba. Felly, hablaba. O'n i'n siarad. Jyst nodyn i bobol sy'n licio gwbod hynna. Be' 'dan ni angen heddiw ydi, yy, tenía, roedd gen i. Tenía. Tenía. Triwch chi. Tenía. Oce. Deudwch en español roedd gen i gath. Tenía un gato. Deudwch, en español, roedd gen i gi. Tenía un perro. Deudwch, en español, roedd gen i geffyl. Tenía un caballo. 'Dach chi'n cofio be' 'di'r gair am o'r blaen neu cynt? Antes. Antes tenía rhwbeth. Oce, beth am roid y fraw-, yr hynna i gyd efo'i gilydd, yym, ahora tengo rhywbeth, antes tenía rhywbeth. Oce, 'nai roid yr anifeiliaid i chi i ddechra, a wedyn gewch chi ddeud wrtha i, yym, 'ych sefyllfa go iawn chi. Felly, deudwch chi, Ahora, perro, antes, dos gatos. Beth ydi'r frawddeg lawn? Ahora tengo un perro. Antes tenía dos gatos. Muy bien. Yym. Dos perros. Tres perros. Beth ydi'r frawddeg? Ahora tengo dos perros. Antes tenía tres perros. Muy bien. Un caballo. Cinco gatos. Beth ydi'r frawddeg? Ahora tengo un caballo. Antes tenía cinco gatos. Muy bien. Wel, fedra i ddeud wrthoch chi, ahora, yn wir, felly, ahora tengo dos caballos. Antes tenía un perro y dos caballos. Be' amdanach chi? Pa anifeiliad anwes gynnoch chi rŵan, i'w gymharu efo be' odd gynnoch chi o blaen? Nai roid un munud fach fan hyn, stopiwch y y tâp os 'dach chi isio, i ymarfer y frawddeg. Yym, sgwennwch chi yn y, yn y nodiada o dan y fideo, neu sgwennwch chi lawr yn rwla, neu deudwch chi wrth pw bynnag sy'n gwrando. A, yy, ymarferwch brawddeg wir i chi, rhwbath sy'n wir i chi yn fa' 'ma efo tengo, ahora, tenía, antes. Muy bien. Iawn. Beth am symud ymlaen o anifeiliaid anwes i plant? Hijos. Hijos. 'Na chi. Triwch o. Hijos. Sylwch, ma'r hy yn dawel a ma'r jy yn gneud sŵn ch. Hijos. Eto. Hijos. Hijos ydi plant. Hijos. Mae gen i blant. Tengo hijos. Tengo hijos. Mae gen i blant. Triwch chi o. Tengo hijos. Ella bo' gynnoch chi ddim plant, fedrwch chi jyst roid no o flaen y frawddeg. No tengo hijos. Fel eng- er enghraifft, fi, no tengo hijos. Ia? 'Dan ni'n medru gwahanu hijos yn hijo ag hija. Hijo, mab. Hija, merch. Un hijo, a una hija. Felly, i ddweud mae gen i fab, Tengo un hijo. Mae gen i ferch. Tengo una hija. Druan ni eto. Mae gen i fab. Tengo un hijo. Mae gen i ferch. Tengo una hija. Fel oedden ni'n gneud efo'r perros a gatos, neu caballos, 'dan ni'n ychwanegu es i neud, yy, i neud o'n lluosog. Felly mwy nag un mab, hijos, mwy nag un merch, hijas. Pan 'dan ni'n siarad am blant yn gyffredinol, 'ych 'ych plant chi 'lly, dim plant allan yn fan 'na, 'ych m- 'ych merch, merched 'ych meibion chi, 'dan ni'n deud hijos am gymysgfa o blant, hijos. Yym, un hijo o hijos, una hija, hijas, ond nw i gyd efo'i gilydd, hijos. Ma' fyny i chi fan hyn i ddeud faint o feibion a faint o ferched 'sgennoch chi. Er enghraifft, tengo dos hijas y un hijo. Neu tengo tres hijos y dos hijas. Ac yn y blaen. Ffindiwch chi y frawddeg sy'n wir i chi, ynde? Faint bynnag o blant sgynnoch chi, hijos neu hijas. A cyn gorffan heddiw, dwi'n mynd i ychwanegu un arall, sef amigo ag amiga. Dwi'n siŵr bo' chi'n gwbod be' 'di heina yn barod. Amigo, ffrind sy'n hogyn. Amiga, ffrind sy'n hogan. I gyd efo'i gilydd, amigos. Ond os ydyn nw i gyd yn hogia, amigos hefyd. Os ydyn nw i gyd yn ferched, amigas. Triwch o. Amigo. Amigo. Ffrind sy'n hogan. Amiga. Amiga. Deudwch, jyst i orffen, mae gen i ffrind bachgen. Tengo un amigo. Mae gen i ffrind merch. Tengo una amiga. Ac os 'dan ni'n siarad am y gorffennol, a 'dach chi jyst deu' o odd gen i ffrind unwaith, be' fyswn i'n ddeud? Tenía. Felly, oedd gen i ffrind bachgen. Tenía un amigo. Roedd gen i ffrind merch. Tenía una amiga. Muy bien, fantastico. Mañana, 'dan ni'n mynd i ddefnyddio dipyn bach mwy efo perro, gato, caballo, amigo, amiga, hijo, hija, yy, i greu brawddega' gwahanol. Felly, hasta mañana. Muy bien todos. Nos vemos mañana. Ciao. Me encantaría que nuestro país tuviera un arsenal inmenso de